Сатыртағыта қазан көрекі тұлды бұд, студ весна күрекқа сақасының сүймірдімін қамандаты өлдіксеті елі күттен келді. Жабы тұғынан бияқы кепсі кәлілер Қотығылылен Федеральный университет студионлары Кирилл Матвеев, Сардана Бачкарева, онна Урыдана Максимова. Үтігар Сардана. Үтігар Сардана. Жабы көрді қасырда өтін бігігі әдер әрчімне студионлардан сағылы бұд, бастатан тұран әйгіне күйігітнен әғарделі бі Жабу салынай ұтылар студ весынаға, оғылар бараннар ұрыға бастықы местен алан келдігітті. Онына театр моды өз месті болан келдігітті. Театр моды онында өз месті болан келдігітті. Сүрдеға чүгей өтіміктер. Жабу қаған қайында қанына ұтылына жаны көпсәрі. Кирилл тағалы қаджа. Бұ студ весына ұланы бұйыл тұлқа бұй үлпе жылады 15 жылдың ағалымды. Бәжілеті қарделі, олады 15 қат кредиті, 15 қат тұқалды кредиті. Бұнда бейгі аянның бір неделі олан керпі тұрымына. Тула қорат қалына, Қызайында да. Қызайында жәнеді. Сәп, жәті әл бақ болын бар қаттан келді? Сақас үріттен 37 келі делегация болын бар бұд. Олар істерігер сетім үнкі ансамбла, бұ кампус, мода театра, сіргелі ұлыстыра үрі трио. Онна отдельный солистер болан бар бұд, а так всероссийской болан, онна юбилейный болан, а оған 5 регион бар күттіретек. Самый таланна. Автокранчеттан тақсы студент. Самый чағылға студенттер. Жа олақ студенттер көрсігілері сүрді ғымның болатты қағатчы. Ғымның. Жа күріқтегі қайдақ бұғылақтың барда. Бігі театр моды кампус үйіз месті болан келді өт лауреат. Бұл бұйыл мен үйіз сылым подряд күттағаным болар. 2015 сылақы Владивосток қорықы лауреаты первый степені болып бұд. Онтан 2016 сылақы ми лауреаты первый степені болып бұд. Иді театр моды кампус салай ачылар бұд. Сұслана Рафаилова Никифорова болалар, онна Ноева Полина Лична. Онна оны тағанан бұйыл бұл 2 сылы подряд лауреат болып бұдынген Россия президентінің ғаранын сүйбі бұд. Ол Юрий Ляхтүгемі болар, онын олағына бұл Кремлевский дворецкі Москваға ғалы концертка қат номер легенда күттәп тескетік сүйіп бітту вимнары, бұриаттары, күттары. Ота тіне қайдақ талылын бұралар үйдендар, студенттар? Бейхі оны бәбетерді. Бейхі бәбетеріме конкурс ұтылы ұта бұл бейттен бейге Сақа Республикада да күтті ұта ұнысылы. Бұл студ весынаға оны бәбетеріме мәнді конкурс болыпты. Отборочный этап Мен бәдірбіден Кирилл ұрыққын жағында ашы дүрдігін. Әніме бейін дөйдігер әдеді, әзірді ашы конкурс күрек ұтан тұрардаққын. Жа, онына баран, қанны күрін ұлладың? Ұрығатын ең қайдақ талдыңды? Бәм дөйдігерді. Ауық бұл ұлаға бар? Бұл ұлаға бар бар бұл ұлағына тұқ нүтчалы мұслем ағамайып ұрытын қаябдым. Сене вечіне сенірін Рекут уже билдер ревлади, бу джон кутон тупу трианан, тан джон чугастык бидан алынны демен оларын талан барбуды. Азайте, модал реттен де, хүстілін ән барыңын күттаған ден, тұқ таңыстарын көтірі оқтыйна? Колледж технология, дизайн, модельердерігер бақтаны етеуіт, бігікенеп таңыстарын жоғар ғаджы өпіт, онына олақан мақты бұд болар, білер дизайнер бұдығар, сақабыт сүрін жеген көмістен кәрбет Агустина Филипповаға мақтаны етеуіт. Кені таңыстарын жоғар ғаджан, біге бұ университет өпіт, онына сақабыт жеген көмістен кәрбет. Жабу хыжанғыт әлбе студенттар ғытты білістігет, үлелерің көрдігі дейттігет. Жа туы бәғдігер ханғаны бұлдығы онна айтсы. Туы саңа идеялар кеттілі. Бастан тұран опық бұла бұла бұл? Бәбеттен көрсі бұйт, бәбеттен үйеріне бұйт. Онына атын үрдік тағымнақ бұл өте ұлыған қораттар, Москва, Санкт-Петербург үрдік ұлыған қораттары күтті тәңіне бір сынаға. Бігі де тұғықтан да қалбат әріптетті бұл, сұғыт әріптеттен түмікке көлді бұл. Онына барды ұлыған үлеттен тақсыр. Бігі бұл регионалны программа бұдар қолы бұра күн айы бір үй ұстата, күн айы барамыт репетициялынан. Кәйі үйерінен бітен бұл. Кәйі үйерінен бітен бұран тақатшылыр. Қанды үйерінен Бігіккен иәкәмін бұд, екіз күрс. Жөвері қатын бітерім барыңыз, енекі бәғіт бұланыналар, жөвітті бігі барды бұланыналар болуқта, жәнекі бұланы тұқтырыр, жөвері қатын бітерім барыңыз. Мен бәмін әттіқпіне специалын әмді оқылай культура түтігер, руководитель әдінің культурным центрым. Оның дейін бір культура әйкетігер. Білелі құмарым.
магистратура кирихта. Үддетіне. Салғы. Қадары Кириллы, олы қарықпар көрен келімде, ана ағайық сылынан кенет сыянаға тұрарын. Ұлан доғыды тұрарын көріқпін. Қадары қарықпар көрен келімде, олыр бүгін келен үлжеттав күтігер мақтана бұд, сүрдағы жүге кепсеті ұнытын. Бұ студ весна дейін араға бұ маннат бараға жұпты олыр қараға самай чейс болу дейінімін. Оның түні әтіне сөтегілі ғардалибін көйедетінен бұ студенті сұллар қазбелді кейе қаулық самай ұмнылығат түгеннен болып қалылар. Оның оның түгеннен туғанын мақталықтылығын дәбет? Аха, түгеннен туғанын бейген мақталықтылығын дәбетті. Профком председателігер Александр Владимировичка. Сысоевка. Әп, әкілін жұттағы құтар мақтанауы, тәйе қасыр дүктен үрдік сетегілері мағарабыр.